Цундела ша беллачарах дӀатоха. Тахана вайга муьлххачуьнга валар догӀий? ВаллахӀи, АллахӀ Делора дуьнен чу тоба дан я сужуде даха, я са хилла тахӀажжуд ламаз дан даккха лаьттар лаьар ма ду вайн. Ла илахӀа иллаллахӀ баха дуьнен чу даккха лаьар ма ду вайн. Тахана вайга валар дагӀа. Тахана хьо дийна волчу тобанаш де, Дела реза воцург хьайн дӀакъастаде, дега самгарш дӀаяха хьайн даг чуьра, цӀанде хьайн дог. Тахана дегнаш дукхахболчеран цӀена дац вай. ХӀунда дац вай дегнаш цӀена аьлча, вай дегнаш чохь ийманаш кӀезиг ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанна адаме, цхьанна дега чу ийман а, хьагӀ а цхьаьна гуллур яц бохуш хилча, вай дегнаш чохь ийман хилча, хьагӀнаш хилча, вай ийман дац тӀаккха вай. Тахана хьагӀно лаьцна, хьагӀно бойуш бу вай цхьаннах. И хьагӀ бахьана долуш дакъаза даьлла ду иблис. Эцу адамийн царна хьагӀ лацар бахьана долуш, цуьнца хьагӀ лацар бахьана долуш, дакъаза куралла йина цо, цуьнан куралла яйтинарг хьагӀ ю. ХӀунда ву массо а вочу хӀуманна бух, массо а дакъазаллин бух хьагӀ ю, хӀай бусалба вежарий. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара дегнаш оцу хьагӀнах цӀандойла вай.